Ano yan? So, sige daw, saro pa. Oh, saro pa, saro pa. Alat, sige. Ipailing mo, ipailing mo. Ampalaya. Dali, papa na. Isus, sarap. Very good talaga. Isus, tibayan siya sa ampalaya. O, dali. Very good. Isa pa. Isus, galing talaga. Pag sinabing ampalaya, very good talaga. Lintian. Namit. Masiramon? Sarap. Isus, isa pa. Isa pa. Isus. Sunod. Isus. Very good. Isus. Isus. Baba na. Very good talaga. Huli nga, kakauno na naman ang palaya niyang tibayon. Oh, papa naman talaga. Isus talaga. Munaan. Ubos. Ubos? Oh, No, papa, wag. palaya. Wag dyan.